Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda jumpa kita arah media enda lako erbahan sermon, sermonta i bas paksa enda ibuat kami i bas Minggu tanggal 6 Juni tahun 2021, i bas Minggu si pemena kenca Trinitas, e mekap Minggu UM. Ras pe bas paksa enda iogeken kami lebe bahan khotbah i bas Minggu 6 Juni tahun 2021, e mekap si terbuat i bas Markus 3 ayat 20 seh 35. Sekali nari, Markus 3 ayat 20 seh 35. Ope denga si oge, mari ersikap kita i bas pertotonta. Ertoto kita. Jahwe Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, kami reh ertoto man bandu, i ja Bapa ate kami kentisik nari, guna ngoge kerna katandu. Sampati kami Bapa, gelah kai si ioge kami, banci ipelajari kami, banci pe imengerti kami, ras pe banci ngasup kami ngangkaisa dingen ndahikenca bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ajari kami Tuhan secara khusus pe kemahenNdu i bas paksa enda, gelah tuhu-tuhu sura-sura Tuhan tangkas man kami kerina, alu bage ertambahna pengertin kami kerna kataNdu. Bujur Bapa, enda me toto sembah kami. Reh kami ku Kam i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari mari sibuka pustakanta, Markus 3 ayat 20 seh 35. Kune enggo sidat iogeken kami, katana bagenda. Markus 3 ayat 20 seh 35, Jesus ikataken kalak Balsebul. Kenca Jesus mulih ku rumah, minter ka pulung jelma si nterem, seh maka lanai sempat Jesus ras ajar-ajarNa man. Sanga ibegi keluarga cakap maka ia lanai sehsa, sentabi maka ia lanai sehsa, e maka reh ia ngelegi Jesus. Guru-guru agama si reh i Jerusalem nari ngatakenca maka i bas ia lit Balsebul. Pengulu setan e nge si mereken kuasa man bana, maka terpelawesna setan-setan nina. E maka idilo Jesus kalak ndai, jenari iturikenna piga-piga perumpaman nina, "Kuga banci setan pelawesken setan? Adi i bas sada negara lit perubaten ras perpecahen, tentu la ndekah umur negara ndai. Bage pe, adi i bas sada jabu turah rusur perubaten, tentu la ndekah umur jabu e. Jadi, adi kerajan setan erbelah-belah, tentu lanai ia erkuasa, janah enggo seh pe kedungenna. Ise pe labo ngasup bengket ku bas rumah kalak si megegeh guna ngerampasi erta-ertana. Pala iketna lebe kalak si megegeh ndai, e maka banci irampasina. Ingetlah, kerina dosa-dosa ras cakap si ncikuraki Dibata banci ialemi Dibata. Tapi kalak si nimbak Kesah Si Badia, asa ndigan pe la ialemi, sabap enggo ibahanna dosa si rasa lalap." Enda ikataken Jesus, sebab piga-piga enggo ngatakenca maka ia keseluken setan. E maka reh nande Jesus ras senina-seninana, isuruhna kalak ku rumah ndilo Jesus, janah ia kerina nimai i darat. Ikataken kalak si nterem si kundul i kelewet Jesus e man bana nina, "Ah, nandendu ras senina-seninandu i darat, kam atena." Erjabap Jesus nina, "Ise kin nandengku? Ise kin seninangku?" Ipernehen Jesus kerina kalak si kundul i kelewetna jenari nina, "Nehenlah, enda me nandengku ras seninangku. Ise si nehken peraten Dibata, ia me seninangku, turangku, ras nandengku." Terjang jenda, Kata Dibata, bahan khotbah i bas Minggu tanggal 6 Juni, alu tema si seh man banta e mekap ersenina erturang i bas Tuhan. Jadi, ersenina erturang i bas Tuhan. Kata ersenina erturang i bas Tuhan, tah pe ertina tema enda iakap kami lanai bo situhuna luar biasa dalam pengertin enda enggo rusur kal. si belasken bahkan rusur pe si begi, ersenina erturang i bas Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, erpalasken Markus enda, Markus 3 enda, ituriken nina i jenda kerna Tuhan Jesus, maka adina si oge ndai enggo Markus 3, bena-benana maka Jesus enggo piga-piga kali erbahan tanda sengget. Jesus mpepalem kalak sakit bas wari Sabat, Jesus mpepalem jelma si nterem pe seh i tepi dano, ya, melala iban Tuhan Yesus, seh maka nina, kalak si kesetanen pe reh erguling-guling, reh ndahi Ia ngatakenca maka Ia me Anak Dibata. Nah, jadi, e maka seh i bas perikop Markus 3 ayat 20 seh 30 enda nina maka, ngidah kai si bahan Tuhan Jesus, reh guru-guru agama i Jerusalem nari ngatakenca maka Tuhan Jesus e seluk. Tuhan Jesus e keseluken. Ngasup Ia erbahan si bagenda rupana, tentu bas Ia pe lit nge setan e. Ia me Belsebul e nina. La sieteh kai motivasina, tapi maka ngidah cerita selanjutna maka kepeken kalak enda situhuna cian, cemburu atas apa yang Tuhan Yesus lakukan sementara mereka tidak. Dan mereka berusaha mencari celah untuk dapat menjatuhkan Tuhan Yesus. Nah, kai si peseh kalak enda, kai si isukenna man kalak si nterem, ieteh Jesus. Ras kinatana labo erbahansa maka nembeh ate Tuhan Jesus. Labo erbahansa maka piah gudut ukur Tuhan Jesus, tapi kai? Bas paksa si bage, justru ipesehken Tuhan Jesus pengajarenNa. Kai nina e mekap iturikenNa man si nterem. Maka labo mungkin begu mpelawes begu. Labo mungkin setan mpelawes setan. Sebab seri gegehna seh maka, adi seri gegehna, radu-radu ia si gegehen, ras labo lit si berkuasa. Labo lit si kalah menang, sabap seri adi begu, radu begu. Tapi kai? Maka arah Tuhan Jesus enda situhuna Ia ncidahken kuasa Dibata Bapa arah Ia. E maka kedungenna nina, bas paksa si tupung Ia nehken pengajaren, berita si ndai pe seh ka man orang tuana. E maka reh nandena ras piga-piga kekelengenna nina, ndai ikatakenna i jenda, senina-seninana reh nande Jesus ras Jesus, isuruhna kalak ku rumah ndilo Jesus. Sebab tupung Jesus nehken pengajarenNa e, Ia lit i bas sada rumah. E maka kai nina, "Toh lebuh Tuhan Jesus," nina. Reh nina kalak ndai ikatakenna man Jesus, "Ah, nandendu ras seninandu i darat kam atena," nina. Tapi justru labo Jesus la ngergaken kekelengenna orang tuana. Tapi kai i je pe ia nehken pengajaren denga. Kai nina ndai si menarik i jenda rikutken temanta wari si sendah nina. Erjabap ka Jesus nina, "Ise kin nandeku? Ise kin seninangku?" Ipernehen Jesus kalak si kundul i sekelewetna kerina nina, "Nehenlah, enda me nandengku ras seninangku. Ise si nehken peraten Dibata, ia me seninangku, turangku, ras nandengku," nina. I jenda Tuhan Jesus memperluas arti senina turang, memperluas arti saudara, memperluas arti keluarga, keluarga Yesus, senina turang Yesus, ise kin situhuna. Labo terjeng nande bapana, labo terjeng senina turangna erpalasken hubungan darah saja. Tapi si pemena maka arah i jenda ikataken maka senina turang i bas Tuhan Yesus Kristus enda bukan hanya melalui hubungan darah. Sekali nari, maka keluarga Yesus, senina turang i bas Tuhan Jesus e, labo terjeng hubungan darah. Lalu si peduaken, yang adalah keluarga, ntah pe senina turang i bas gelar Tuhan Jesus. E maka mereka si ngelakoken si ngena ate Dibata, ntah pe nina ndai si nehken peraten Dibata, sekali nari si nehken peraten Dibata. Arah pernyataan Yesus enda, maka kekeluargaan ntah pe senina turang e semakin berkembang, semakin meluas, semakin terbuka untuk semua orang. Bukan hanya yang dekat, bukan hanya kerabat-kerabat Tuhan Yesus, tapi siapa saja yang melakukan firman-Nya, siapa saja si ndahiken, si ngelakoken peraten Dibata, labo terjeng hubungen darah. Ia. Secara adi bas kegeluhenta, maka rusur nge siakap hubungen darah e nge si tuhuna, tapi arah kai si ikataken Tuhan Jesus? La bage, sebab kai? Kehadiran Tuhan Yesus bukan untuk menunjukkan, "Inilah keluargaku," tapi kehadiran Tuhan Yesus bas doni enda guna menggenapi firman Tuhan dan untuk menyatakan firman Tuhan itu sendiri. Kehadirannya, Dia adalah firman, dan kehadirannya untuk menyatakan kasih, kuasa Dibata Bapa. E maka kehadiranna justru untuk membuat orang percaya, untuk membuat orang menerima Yesus Kristus. Alu kata si deban, adina silen kari, Markus enda dibuka alu Kabar Baik. Pesan Berita Si Meriah, Berita Si Meriah bahwa semua orang, siapapun itu, bisa menjadi keluarga senina turang i bas gelar Tuhan Yesus. Asalken sada nina ndai, sinehken peraten Dibata Bapa, sinehken si ngena ate Dibata. Sebab kai? Bas khotbah di bukit, bas Matius 7 pe, Yesus ngatakenca maka, "Labo kalak pagi si ngataken, 'Bapangku, Bapangku,' nina maka seh bengket ku bas Kerajaan Surga. Tapi si ialoken Tuhan Yesus adalah yang melakukan kehendak Allah." Jadi kembali lagi, maka arah turi-turin enda situhuna ituriken Tuhan Yesus, bukan Yesus perlu siapa kamu. Labo Yesus perlu kam enda ise keluarga ja nari, lang. Tapi si perlu, si idah Tuhan Yesus si nena emkap si ngelakoken kata Dibata, si ndahiken si ngena ate Dibata bas kegeluhenna. Ya, kita selaku si segambar, imago Dei ningen ndai, yang segambar dan serupa dengan Allah, kita seharusnya tahu apa yang Tuhan mau. Sieteh kai kin peraten Dibata e. Kai e melala, adi nanggo ndai sioge bas ogenta erpalasken Kejadin 50 ayat 17 seh 21, enda turi-turinna kerna Jusup ras kade-kadena. Maka salah sada kai si ibahan Yusup, dia mampu ngaloken mulihi, menerima kembali. Ertina, i bas ia mampu ngaloken mulihi, menerima kembali keluarga-keluarganya, i je teridah pengalemi ras penerimaan kembali sepenuhnya. Nah, jadi arah enda ate kami ngatakenca salah satu peraten Tuhan enda adalah kai? Mampu mengampuni. Adi gelarna ersenina erturang, la kap banci lang sekali dua kali pasti lit perubahan, lit la siangkan. Lit je si kiniteken ukur, lit je si panjang bujurken. Tapi adi lit je pengalemi, adi lit je penerimaan kembali, adi lit je nginget maka kita enda Tuhan si nepasa, tentu ngasup kita mulihi, ngaloken kerina kekelengen-kekelengenta, sebab lit kalak. Erkiteken sada dua persoalan, erkiteken sada dua permasalahan, banci ngadi matena pe lanai ia si periahen. Jadi, perpulungen kekelengen Tuhan, ersenina erturang enda labo banci lang, pasti lit perubahan. Sebab e kin keriahen geluhta. Nah, i bas perubahan e uga kita mari belajar seperti Yusuf, menerima kembali. Alemina, la ia meneken keleng atena, tapi uga ingetna mulihi, maka keleng atena. Bahkan kai nina pe ngandung atena. Enda ia. Ngandung atena, keleng kal atena kepeken kekelengen-kekelengenna, senina-seninana e keleng kal atena. Nah, jadi ertina, ersenina erturang i bas Tuhan e, labo terjeng ersenina erturang. Tapi kai, lit je kekelengen seh maka uga pe bentukna senina turangta enda ngasup kita ngalokenca. Sebab kai, ia enda kekelengenta i bas gelar Tuhan Jesus lebih asa si e. Aku ras senina turangku pe Dibata si nepaca. Nah, jadi adina sinen ka bas kita kalak Karo megati maka siakap kin maka rusuren hubungen dareh e si pemena tah pe si utama ningen. La banci lang teridah kal bas kita kalak Karo, apalagi bas gayanta, caranta ndahi kerja-kerja. Maka bage ningku piga-piga kali kami ercakap ras orang tua dekam bage nina, "O Pandita, lit nge biakna si la banci lang dekam adi bas jabu-jabu enda kita kalak Karo, la banci lang Lit harus duana kita ku je, ras harus ka kita Sabat i bas kerina kesibuken-kesibukenta, nina sada. Lit ka, la pe kam duana reh je, banci. Lit ka, la pe kam reh, banci. Erkirim saja kam, nina, banci bage rikutken. Sebab lit nomor sada, nomor dua, nomor telu, nina. Nah, jadi, bage kita bas kalak Karo, apai si nan hubungen darah, si la banci la. Nah, tapi adina mulihi kita ku bas kata Tuhan, la lit nomor sada, nomor dua, sebab situhuna seri kita enda. Kita enda sada bas Tuhan. Tuhan si nepasa kita. Bapa e, e me kap Jesus e me Bapanta, e makana aku ras kam ersenina turang nina erkiteken Dibata ndai, Jesus ndai me si nepa kita. Seh maka la lit perbedaan, la lit si erbahanca maka ganjangen tah pe teruken kam asa aku. Kita enda serina. Jadi, arah bahan khotbah Minggu tanggal 6 Juni enda, ersenina erturang i bas Tuhan Yesus Kristus, teridah me arah kita ndahiken Kata Dibata, arah kita nehken peraten Dibata. Kai e? Lit je si alemen, lit je si keleng-kelengen, ras lit je, kuga ningen ndai, terlihat kesetaraan, la kita membeda-bedaken. Iya. Alu bage, malem ateta. La kita condong ku je, la kita condong ku je, tapi seri pengidahta. E maka, enda me kata Dibata bas wari si sendah. Mari erlajar kita nina. Adina rikutken ndai invokasiota, nina i jenda, nina, andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perari. Masmur 133 ayat 1 nina, andiko ulina ras senangna, betapa bahagianya, betapa baiknya dikune kalak si ersenina, ersenina turang e, sada arihna, sada arihna, banci ersada arihna, tapi yang pasti harus lebe sada ukurna. Berarti kai? Adi lit kiniersadan arihna, tentu ersada ka pe ukurna. Bas si mberat e pe ersada arihna, bas si meriah e pe ersada ka arihna. Jadi, je me teridah kita enda erkade-kade, la terjeng petunggungken ningen kin ersada perarih nina. Bahkan i bas Amsal 17 ayat 17 nina, bas bahasa Indonesia pe tangkas ikatakenna, seorang sahabat menaruh kasih setiap waktu dan menjadi saudara dalam kesukaran. Ise nandengku, nina ndai Tuhan Jesus, ise turangku, ise seninangku? Mereka yang melakukan kehendak Bapa, mereka yang melakukan peraten Dibata. Jadi ise ye yang menjadi sahabat dalam setiap waktu dan bas si mberat e pe jadi kade-kade ia, em ia. Artina yang melakukan firman Tuhan. Jadi, bas wari enda kita iajak, mari bahwa melakukan peraten Tuhan enda labo terjeng pemahaman teologi yang banyak di kepala kita. Sebab banci saja melala nge enda pemetehta. Sieteh kai si mehuli, sieteh kai si oratna si man dahinkenta, sieteh gua maka erbahanca mehuli. Adi terjeng jenda saja, la lit gunana senina turang e. Tapi kai, ersenina erturang i bas Tuhan Dibata, pemahaman teologinta, pemahamenta kerna Kata Dibata harus teridah subuk bas pengerana, bage pe bas cara perukuren, bage pe bas pendahikenta. Labo bagi Adam dan Hawa tangtangna nini-nininta. Kai nina, tupung kenca ia masuk ku bas dosa, ipanna buah si larang Dibata ndai, justru mereka saling melempar kesalahan. Kai nina, labo aku ndai Tuhan, diberu si pamakenndu man bangku jadi teman buah ndai nge. Reh ka nina, labo aku ndai Tuhan, nina ka si Hawa. Nipeah nge ndai, nina ka, mereka melempar kesalahan. Nah, jadi adi kalak ersenina erturang i bas Tuhan Yesus Kristus, la lit je saling melempar kesalahan, tapi dikune lit je kesalahan, dikune lit je kekurangan, bagaimana kita mencari solusinya agar semuanya kembali menjadi damai sejahtera. Enda me iakap kami, alu tema i bas wari si sendah nina, ersenina erturang i bas Tuhan Yesus Kristus. Labo perlu cakap manis, tapi teridah min maka arah perseninanta, arah kita erturang e, teridah je keleng ate Tuhan Dibata. Enda me sermonta i bas Minggu tanggal 6 Juni enda, mbera-mbera banci pegegehi kita dingen nambahi pe pengertinta, kengasupenta guna nehken pelayanenta i bas Minggu tanggal 6 Juni tahun 2021. Bujur, Tuhan si masu-masu ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten enda Tuhan ngataken bujur kami bandu erkiteken enggo kami erlajar kerna katandu. Pengarapen kami Tuhan, amin pe enggo kami ngadi erlajar ercakap-cakap kerna katandu, mindo kami maka Kesah Si Badialah tetap si ngajari kami i bas pusuh peraten kami. Alu bage Tuhan, seh pagi bas paksana, ngasup kami nehken kerina dahin pelayanen kami, terlebih pe Tuhan, kami pribadi lepas pribadi pe ngasup ndahikenca bas kegeluhen kami. Endam sura-sura kami Bapa, i bas Kristus Tuhan kami reh kami ertoto. Amin.